dushi di ta bek na Kòrsou pa torneo internashonal, unu hopi grandi despues di un par di tempu di torneo internashonal na Kòrsou. Nos di Venezuela bek despues di kasi nuebe pa dies aña ku el ta hasi e torneo hopi mas grandi, bo ta topa hopi otro hende. E ta hasi unu hopi great e aña kinan sigur. Bueno, nos ta bayendo bon, damas a gana su prome wega, caballeros a gana un, perde uno, pero ya, esey ta parti dje nos juvenilnan tambe a gana nan prome wega, perde di dos, pero segun cu e ora ta bay, cu sketch ta bin, nos ta sigui cu e weganan. Bueno, papaya rancho bin all out, bo mester tur team tin un meta, nan kier pa nan gana, keme nos ta bringa te final pa pa bay cu e copa. So ultimo, na Corsou, papaya rancho damas ta bay cu e campeon, keme nos tin cu bay bek p'esey. Campeon of nada. Wel un experiencia nobo, hopi leuk. Nos ta bezig ta bond como team, nos ta bezig ta hungando hopi bon, nos ta haciendo, e muchanan ta haciendo nan best, bon nos tur, anto having fun. Prome biaha cu nos ta biniendo internacional na Corsou, juist. Wel mi tin cu bisa cu na Aruba ta hopi mas organisa, tin hopi mas tent, tin hopi solo, sigur cu si. E ta hopi leuk experiencia anto mi ta kere nos lo bay mas caminda. Bo sa bin cu kico? Damas so, cabayero? Boys y adults nan tey. Boys y adults nan tey. Dus damas, cabayero, ta tur tin mama, tata, tur hende ta bin tambe. Full e famia join ke mende ta hopi leuk. Si, experiencia nobo pa nos tur. Sigur, sigur. Bo mester sa aki ta un. Torneo hopi hopi importante pa nos, hopi bia internacional. Nos como Tira Mal Pega Bon ta concentra hopi riba e internacional aki. Sali for bo pais, bo ta bai representa Aruba. Nos ta tuma hopi na serio, preparacion nos tin mas cu tres luna caba ta preparando trainingnan practicamente casi tur dia, pero sigur nos ta sali pa representa e bandera di Aruba. Bon, nos ta bin cu dos caballeros, dos dama y tambe un hubenil. Nos a bin ku sinku team, e ta bayendo hopi bon. Gran mayoria di nos teamnan ta ganando, esei ta importante. I nos ta looking forward pa hunga e parti final ku ta e djaluna, no? Ah, bon, dushi, ful un otro kaminda. Prome biaha nos ta hungando kinanan na Kòrsou, pa Kòrsou tambe ta algo nobo. No ta tin nunga torneo riba e lugá aki, parti aki, pero e ta bayendo bon, bon ambiente. Bon tambe ta contento di wak Venezuela bek despues di hopi aña cu nan ta bek aki na nan hunto cu nos den Torneo Internacional, pero pasando hopi bon men. Dushi.